Questo vuole essere un invito alle mamme di fare scendere i ragazzi e farli giocare insieme ad altri nel cortile. Invece oggi li tengono chiusi in casa su una tastiera con la PlayStation e quindi domani avranno difficoltà a socializzare vivendo da soli. Invece vivendo come facevamo noi nel cortile, sociologicamente siamo cresciuti meglio. Questo lo devo dire, lo penso E l'hai scritto in versi. E l'ho scritto in versi. Guagliuncielli una volta. Vedete un po' come si giocava un tempo. I guagliuncielli mo sono affortunati. Stanno in bene, non le manca niente. Qualcuno dice che sono più scetati, ma chi sostiene questo parla a viento. A compagnella allora in una tastiera, che inchiava un coppa e segge loro sanno. Noi in mezza via facevamo ingegnere, non abbiamo inventato io con questi in mano, ma nelle esperte e chi ne callatiella, studiavamo parecchi marchi ingegni, con una francata di chiove e un martello, ne abbiamo inchiuvato tavolette e legno. Quanta carroccia in coppia discesa, per strada mamma ma quanta armonia, voi vedo in coppia quel faccella appesa, con l'occhio aperto e senza fantasia. Rimane sì, saranno bravi assai, saranno più corretti, più precisi, ma mamma oggi non sapranno mai che dall'età più bella l'hanno accesa. Bravo.